Evelin, kas sa oma juhilubade jaoks teooriat juba õppisid? Ja kas sa vanaisale jõudsid sünnipäevaõnnitluse ära saata? Ema, ma ei jõua kõike korraga. Ja kas sul polnud mitte homseks vaja see kohustuslik kirjandus läbi lugeda? Kaugel sa sellega oled? Ja see saab kohe läbi. Olgu. Hallo? Tere, vanaisa! Palju õnne sünnipäevaks? Kuule, ma tahtsin sulle juba varem helistada, aga nii palju asju on. Aga ma tahtsin sulle ühe laulu teha sünnipäevaks. Ja ma juba alustasin ka. Ja koolis on jube palju tegemist. Hullumaja. Aga okei, ma saadan sulle pärast lindistuse sellest laulust, on ju? Okei, tšau! Ja järgmisena teeb oma esitluse Evelin. Evelin, kas sul on esitlus valmis? Ma ei jõudnud. Vabandust. Mul on kogu aeg nii palju teha, et ma unustasin ära, et üldse on vaja esitlust teha. Ma pole isegi teemat veel jõudnud välja valida. Tule pärast tundi minu juurest läbi. Mul on sulle üks idee sinu esitluse jaoks. Head aega! Evelin, võta endale tool. Ma vaatan, et sul on vist aja juhtimisega pisut probleeme. Ei ole. Või noh, natuke on, jah, päris palju on, aga ma ei tea, mida teha. Eile oli vanaisa sünnipäev ja igasugu muud asjad tulid vahele. Ja siis veel see kohustuslik kirjandus ja matemaatika kontrolltöö. Ja kui ma mõtlen, mida kõike mul on veel vaja teha, siis vahel mulle tundub, et muud asjad muudkui sõidavad sisse ja ma ei tea, kuidas seda kõike hallata. Jah, eks aja planeerimine võib teinekord olla keeruline küll. Aga sellega seoses mul ongi sulle üks idee, mida sa võiksid oma esitluses kasutada. Ja see idee on selles, et sa kogud oma klassikaaslastelt teadmisi, lahendusi ja meetodeid, mida nemad oma aja planeerimisel kasutavad, kuidas nemad ajaga hakkama saavad. Ja sa kogud neid näiteks intervjuu vormis, siis sa võiksid seda isegi filmida. Ja kui sa nende vastused ja lahendused veel filmid, siis pärast seda meile klassis ette näitad, mis sa arvad, kas see sobib?
Jaa, sobib. Ma proovin. Sa pead kõigepealt aru saama, kuhu see aeg kulub. Mul on äpp, ma hakkasin siia märkima, kuhu mu aeg läheb ja kuhu ma lihtsalt oma aega kulutan. Sa ei kujuta ette, kui kaua mõned asjad aega võtavad. Ma ka ei kujutanud. Ise ma uskasin, et selle esitlusega läheb ka palju kiiremini. Las ma mõtlen. Siia pead sa sellega ära märkima, kui sul lihtsalt midagi ette tuleb või kui sa aega raiskad. Mul juhtub seda päris tihti. Aga ma arvan, et lihtsalt alusta sellest, et sa paned kirja, kuhu su aeg kulub. No vaata, mina olen hommikuinimene. Nii ma tean, et kui ma jätan midagi õhtuks, siis sellest ei tule mitte midagi välja. Ma tean, mõned inimesed vaatavad mind ka imelikult, sest ma teen enda asju laupäeval ja kell 8 hommikul. Aga sel ajal mu vennad magavad, keegi ei sega mind ja ma saan rahulikult keskenduda. Näiteks mu isa vanasti töötas öösiti, aga mina küll ei suudaks nii kaua üleval olla. Otsi üles endale sobiv aeg ja koht, kus sa saad hästi keskenduda ja nii saab asjad hästi valmis. No ma lihtsalt ootan. Ja siis tavaliselt keegi ütleb, et hakka juba pihta. Õpetaja või ema või vahel ei ütle ka, aga jah, ega see väga efektiivne meetod ei ole. Ma ei tea üldse, millest sa räägid. Selles suhtes, et mul lihtsalt saavad kõik asjad tehtud. Eile näiteks jõudsin ma käia trennis, kordasin Matja kontrolltööks, aitasin Krissi tema inglise keele tööga, kirjutasin reklaamteksti oma õpilasfirma jaoks, vastasin telefoniküsitlusele ja lugesin Tõe ja õiguse huvi pärast juba aasta alguses läbi, nii et sellega ei olnud üldse probleemi. Ja käisin koerte varjupaigas, sest heategevuseks peab alati aega leidma. Ja uskumatu, ma sain 9 tundi magada ka. See kõik on aja planeerimise küsimus. Puhver. Alati jäta puhver. See on põhimõtteliselt see, et sa jätad omale lisaaega töö lõpu ja tegeliku tähtaja vahele. Ükskõik, kui palju sa ette planeerid, siis elu on ette arvamatu ja ükskõik, mida võib ette tulla. Näiteks ma tegin referaati, ma planeerisin 3 nädalat, jagasin osadeks, jagasin õppideks, et iga õhtu tegin natukene. Aga siis tuli see matemaatikakontrolltöö ja ma õppisin ülikaua selle jaoks, et ma lihtsalt ei jõudnud kirjutada. Aga kuna ma ei jätnud 3 päeva enne tähtaega puhvri aega, siis mul oli aega see tagasi teha. Nii et lihtsalt jäta puhver. Ma ei tea. Mul pole sellega probleemi. Ma lihtsalt hakkan kohe pihta. Ma tean, millest sa räägid. Mul endal on sellega korduvalt probleemi olnud. Kuni ma avastasin enda jaoks 5 minutit tehnika. 5 minutit tehnika? Mis see on? See seisneb selles, et kui ma pean midagi tegema, mis võtab aega ja millega ma tegelikult ei viitsi tegeleda, siis ma mõtlen endale, et ma ei pea seda kõik ühe korraga ära tegema, vaid ma tegelen sellega 5 minutit. Mida see teeb on see, et see võtab mult endalt pingeid maha ja mul on palju lihtsam alustada. Mis tihti juhtub on see, et ma saan nii hoo sisse, et ma tegelen sellega peale 5 minutit veel edasigi. Ja isegi kui ma tunnen 5 minuti möödudes, et see on nii vastik, siis ma luban endale selleks korraks lõpetada. Ja kas sel juhul olen ma igal juhul 5 minuti võrra eesmärgil lähemal, kui ma poleks üldse alustanud, saad aru? Päris huvitav. Ma olen jõudnud selleni, et ma pean seadma prioriteete. Ehk siis aru saama, millega on kiire ja mis on oluline. Ja mõnikord need ei ole samad asjad. Ja mõnikord ongi nii, et kellegi teisel on kiire, aga see on siis tema kiire ja mitte minu kiire. See tähendab siis, et ma pean aru saama, kas
see asi, mina pean nii kiiresti sellele asjale reageerima, kui algselt tundub või see ongi kiire ja tähtis ainult tema jaoks ja mitte ilmtingimata minult kiirreageerimist nõudev. Emily, tule nüüd! No, oleneb muidugi, kes su aega tahab, et kui suhted on olulised, siis teiste kiire on ikka ka minu kiire. Ja ema, tulen kohe! Ma lähen talle korra appi nüüd. Mul on Pomodoro. Mis asi? No, Pomodoro, noh. See on selline meetod, kus sa kasutad taimerit või telefoni või mingit äratuskella ja siis paned selle, jaotad oma töö 25-minutilisteks tööjuppideks. Ja pärast iga 25-minutilist tööjuppi, kui taimer heliseb, siis sa teed 3-5-minutilise pausi umbes. Ja pärast iga 4 Pomodorot sa teed ühe veidike pikema, siukse pooletunnise pausi. Ja see pausid nagu aitavad õpitud omandada ja nagu puhata ja minu jaoks see meetod jube hästi töötab, see nagu ei lase tähelepanul ära hajuda ja noh, see kogu aeg lihtsalt keskendud ja ei saa telefonis olla vahepeal. Keskendumine on minu arust ikka väga oluline.